Vastuhääli ei ole, oleme otsus üksmeelselt vastu võtnud. Meie päevakorra teine punkt on Tulika tänav 1, Nikolai Lunini tänav 12, Nikolai Lunini tänav 14 ja Nikolai Lunini tänav 16, lähiala detailplaneeringu kehtestamine. Ja jätkab abilinnapea Jarno Laur, palun. Lugupeetud volikogu, mõnikord jõuavad algatatud planeeringud ka kehtestamiseni. Ja üks selline näide on siis täna siin. Planeering algatati 2012. aasta oktoobris ja selle eesmärgiks oli siis põhiliselt nii-öelda Tammelinna Veeriku sotsiaalkeskuse või siis perekeskuse rajamiseks nii-öelda sobiva lahenduse leidmine. Te näete, et see detailplaneering isenesest näeb ühte otsapidi ulatub Ravila tänavasse, teist otsapidi Luunini tänavasse, et see Tulika tänava jupp planeeringualas on oluline just nimelt juurdepääsu küsimuste lahendamiseks. Nüüd, lisaks sellele sotsiaalkeskuse korraldamisele on oluline, muidugi kui me vaatame seda planeeringulahendust, siis enamus sellest asjast on muidugi parkimis- ja liikluskorraldus ja isenesest arvestades piirkonda ja seda tarvidust, mis on Maarja mõisa nii õppehoonete kui kliinikumi juures, on selge, et ka see on mitte vähetähtis aspekt kogu selle planeerimise juures. Ja kolmandaks loomulikult siis Maarja mõisa nii-öelda mõisa südame järgi jäänud hoonete nii-öelda restaureerimine. Nüüd kokku see planeeringuala on cirka 3 hektarit. Nüüd üldplaneeringu kohaselt on ala juhtfunktsioonideks haridus- ja teadushoonete maa, muu ühiskondlike hoonete maa ja väike elamute maa. Ja üldseisukohana võib ju ka öelda, et selliselt on planeering igati üldplaneeringuga kooskõlas ja arvestab seda. Nüüd, planeeringu lahendus näeb ette siis Tulika tänav 1, Luunini 16 ja Ravila 19 kruntide baasil uue krundi, mis on siis lahenduses positsioon ühega tähistatud moodustamise ja sinna siis ehitusõigus andmise sotsiaalkeskuse rajamiseks. Sinna on lubatud ehitada üks hoone suurima ehitusaluse pindalaga kuni siis 700 ruutmeetrit ja kuni 2 korrusega. Parkimine tuleb lahendada omal krundil ja krundil on siis ka vastavad parkimiskohad selleks ette nähtud. Nüüd positsioon 2 on eraldi siis Maarja mõisa peahoone ja selle abihoone nii-öelda osa sellest planeeringust ja planeering näeb lihtsalt ette nende hoonete restaureerimise. Ülejäänud positsioonid siis numbritega 3-7 on siis erinevad liiklus- ja parkimislahendused, mis osaliselt ka täna ju tegelikult on rakendatud, osaliselt ilmselt tulevikus kliinikum viib ellu. Planeeringu vaidlusi selle detailplaneeringu käigus esile kerkind ei ole. Avalik väljapanek on toimunud aprillis 2014 ja sellega on võimalik meil jõuda planeeringu kehtestamiseni täna. Kõik. Aitäh! Kas tekis küsimusi? Küsimusi ei ole. Aitäh, Jarno! Või pakun sulle siia kohta, et vähem joosta. Ei. Palun, Berni Loodma, arenguplaneerimiskomisjoni esimees. Aitäh, härra esimees, head volikogu liikmed. Üsna lühike on minu ettekanne, et komisjoni liikmed olid üksmeelel selles osas, et selle planeeringu võiks täna siin kehtestada. Aitäh. Kas see kaasettekanne tekitas küsimusi? Ei tekitanud. Aitäh kaasettekandjale. Sõnavõtusoove ei ole. Kas keegi soovib kasutada repliigivõimalust? Ei soovi. Praktika ütleb, et sellisel juhul ei ole ka lõpsõnavajadust. Ei ole. Ja panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada.
Poolt 39, palun hääletada, kes on vastu. Toomas, asja käsi alla. Vastuhääl ei ole, oleme otsus üksmeelselt vastu võtnud.